Þeir sem vilja freista þess að fella Ólaf Ragnar úr stóli forseta Íslands þurfa að verja til þess á 30 milljóna króna hið minnsta. Kostnaður við að bjóða sig fram til forseta Íslands hleypur á tugum milljóna króna. Almannatengill segir suma þeim sem renna hýru auga til embættisins líklega ekki gera sig grein fyrir þessum kostnaði. Þá eru stafsningavillur á Facebook ekki í boði fyrir frambjóðendur. Erla Hlynsdóttir. Þau sem helst eru orðuð við framboð gegn sitjandi forseta eru Ari Trausti Guðmundsson, Elín Hirst, Stefán Jón Hafstein og Þóra Arnórsdóttir. Þegar hafa þeir Ástór Magnússon og Jón Lárusson tilkynnt framboð. Til að fara í svona alvöru framboð til forseta Íslands að þá þarf mjög mikið til, mjög meira í rauninni heldur en held ég að almenningur gera sig grein fyrir, heldur en kannski sumir af þeim frambjóðendum sem eru að velta þessu fyrir sér gera sig grein fyrir. Fréttastofa fékk Andrés til að áætla kostnað við framboð. Til að feta leiðina að Bessastöðum þarf í fyrsta lagi að dekka launakostnað 8 milljónir. Við framboð starfa meðal annars kosningastjóri, umsjónarmaður sjálfboðaliða og almannatengill. Þá eru það auglýsingar 11,5 milljón. Þetta er kostnað við framleiðslu og birtingu í öllum helstu miðlum. Skrifstofukostnað nemur hálfri 2 milljón. Þetta er húsalega, sími, ræsting og fleira. Ýmis annar kostnað nemur 6 milljónum. Það er meðal annars fundakostnaður, eldsneyti og hárgreiðsla. Alls er þetta 27 milljónir sem á áætla að kosta þurfi til ef fólk stefnir á það af fullri alvöru að fella sitjandi forseta. Andrés telur sig síður en svo ofmeta kostnaðinn og segir engan komast af með bara 10 milljónir. Nei, 10 milljónir duga hvergi nærri til. Ég held að bilinu 20-30 milljónir er bara það sem þarf til. Og ókeypis miðlar á borð við Facebook gera stöðuna ekkert endilega betri. Það er ekki búið upp á stafsendingavillur fyrir forsetaefni í Facebook statusum.